Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 9 tarík Epril 2024, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Idul Fitirol mubarekor cómboitta hotá. Decót ziyólhána ókkolót bon gorí raikké dé Rohingya házar házar asé, zere gura fuain edde miyala ókkoló asé cámil. WFP ye Arakanor uttor dákot 20,000 lóti maincóre diyé húrak ókkol. Militarit gólibolla inkar goillé dec bidecór modot bon gorí dibo hoi domki diyé ekkefor Rohingya ókkolóre. Bormar militari fouj komzur ói giyé hoiyé Thailandor raijjo wazire. Hóboror tofsil. 2024 Eprilor 10 taríkor din foijjé dé Idul Fitirol mubarek dinot ART fura timor torfótti beggúnore Idul Fitirol mubarek. Arakanot óite IDP kemp ókkol, Bangladecót asé dé Rohingya kemp ókkolor Rohingya ókkol ar dec bidec edde fura Bormat asé dé Rohingya ókkol beggún Idor kúcir fúañti zindigi bór cánti amanot sáte guzara goríbar nosib óibolla hámica duat yad raká zar. Ar fura Rohingya ókkol ek suluk ittehad ói main murador sáte koumor izzot basái faribó dé yíanor furafuri ummid ó gorá zar. Gór-bar eri di noiya zindigi talac goittó zaibar kucicot dórat fori fura decór ziyólhána ókkolót bon asé dé Rohingya 3000 ottí 5000 or mazé tákibo buli Rohingyar mamlar uore ham goré dé ítara hoiyé. Irrawaddy Thaingor bútore Rohingya ókkol beggúnottu bicí dórat foijjé, dusra bicí Arakanot dórat foijjé buli fura Bormar siyasi hodi ókkolor network PPNM e zahir goijjé. Dórat foijjé dé Rohingya ókkololla mukaddima baad de wokil ókkolor torfótti Rohingya ókkolore modot goríbat bicí muckilor samna ókkol gorá forer buli hoiyé. Dórat foijjé dé ere ziyólor bútore yó asé, gura fuain ókkolore torbiyoti biddahána ókkolot defara dé etolla gura fuain ókkol ere asé. Immigrationor ain loi dórat foijjé dé etolla hodún immigration edde gañratot mulakat goríbar ijazot de, lekin hodúne mulakat goittó nodedde yó asé. Wokil ekzon hísafe goríbar adikar bicí nafa buli Rohingyar mukaddimat duñredde wokil sáheba ekzone hoiyé. Zubani hotár muckilor zoriya yó ziyólot fore dé woktot muckilor samna gorá foredde endilla ziyólor bútore feñsara edde sehétor mamla ókkoló asé dé yíanolla muckilor samna gorá forer buli hoiyé. Rohingya cót cót ziyólor bútore asé hoilé yó yáttu bara bicí ói fare, zinor Rohingyar babote ham goré dé ítara yó dec bidecór tonzim ókkoló diyan di amol goríbolla Rohingya ókkolore modot goré dé U Aung Myaing e hoiyé. Gelle Januarit Malaysiat zaibolla Arakanor rajdán ekkefor inti Mu elaka Tainfyuziyer elakat foóñiccé goi dé Rohingya 110 zon dórat foijjé. Yián óilde BBC report. Arakanor uttor dákor 20,000 lóti maincór ere duniyair húrakor intizam WFP ye hángami basaibár húrakor modot ókkol bari diyé buli gelle hailla Bormat asé dé United Nations or torfótti zahir goijjé. Fozzator duk fadde ítarattí ei woktot behód zorurot óiye dé húrak edde gezar modot ókkol faiyé buli yó hoiyé. Ar modot goijjé dé arailla farailla volunteer ókkolore cúkuriya yó ada goijjé. Aiyédde haftat Arakanor mazor elaka edde uttor dákot WFP r torfótti húrak ókkol bari dibar intizam goijjé buli yó elanot likké. Dóro gorí soledde larái ókkol edde aza bon gorí raikké dé ere mazottí WFP ye gelle macór 19 tarikottí Yafan Arakanor uttor dáke 20,000 lóti maincór ere hángami basaibar húrakor modot ókkol bari di faijjé buli hoiyé. Ehón Arkanot laráittú basibálla dáiye goi de manúic bori zargoi de ínor fúañti age kúrak borabor accíl de ítara uddúa ehón hána fina duk fadde hálot óiye buli yó hoiyé. Arkanot bade yó fura Bormát modotor zorurotmon ókkol asé de ze honó zagat ók modot ókkol musolsol di zai fare fán ahéri kucíc gorér buli yó elanor duara zahér goijjé. Yián óilde Nirinjara Media Report. Ekkafot asé de Rohingya fara ókkolot militarit golibálla manúic ókkol matar, zodi inkar goillé dec bidece dedde modot ókkol haçi di baade yó 50,000 thiañ dóre diya foribó hoi domki der. Ekkafot asé de Bumei fara, Chongdga fara, Kataito farar elaka ókkolor bútore Rohingya fara 10canor uore asé. Fara ínottí Ucue Maung, Usola, Ucue La de Ulami hode farar dhai dhoóñr ókkolor duara manúic matar de buli Rohingyar babote hórkot gore ekzone hoiyé. Zodi nozaile NGO ókkole zai dergói de ín nodibó buli hoiyé. Militarit golibálla foóila macot 1500 ek matta, 1000 ek matta, 700 ek matta matai niggé goi. Ya Id baade mataibálla aró 500 zonor nam geran niggé goi, nozaile thiañ yó 50,000 thiañ dóre diya foribó buli hoiyé. Militarit golibó de ítara edde ítarar poribar ókkolore decór takit kad banai dibó hoi lalsi di matar buli yó hoiyé. Sakki farattí age 47 zon niggé goi, inti háñt zon mori giyé goi hoi moijjé de ítarar górot thiañ 2 lak edde soil ek bostá dóre diyé, ehón dagoi forer buli Sakki farattí Rohingya ekzone hoiyé. Ar foralekha nojuwan hodún edde militarit goilto nosádde hodún dáiye goi buli yó hoiyé. Arkanot 2012or baade Rohingya begór lakor uore asé. Zordar larái soli aiccé de 2024or ahéri list mozin fura Arkanot laráittí basibálla dáiye goi de 3 lakor uore asé. Ere bútore Rohingya begór ókkol ó camil asé. Bicí bák Rohingya ókkol AA loi mili zimma ada gorédde asé buli hoiyé. Yián óilde Nirinjara Media Report. Bormar militari komzur ói aiyédde etolla larái gorá tiya gorái mulakat gorí mocuwara goríbar wokto aiccé buli Thailandor raijjo wozir Srettha Thavisine Reuters hóbori ejensi loi sira intarviu goijjé de ere hoiyé. Bormar militari takot komzur ói aiyédde bekkúne dekér, nizor idahottí hóñredde óile ki goríbo de yián, musolsol zulum goríbo né yáto boi hotá hoibó. Militari fóujottí ractri takot edde hátiyar asé, lekin nizor loi laik asé de ítarar eddur bol nái de yián hoi faille hotá hoibar hóñsat di razi rabbot honó ekkán fafán goríbar wokto aiccé buli buzédde yián Thailandor raijjo wozire zahér goijjé. Borma Thailandor címa tijaroti cóor Myawadit Kayin National Liberation Army, KNLA, lockor ókkol, PDF ittehadi lockor ókkol edde militari kaunsilor mazé zordar larái soledde woktot Thailandor raijjo woziror torfottí awaz yián nili aiccé de. Borma Thailandolla bicí ahám dec ekkán óiye de etolla Bormar mamlare hál gorí faribálla Amerikan, Sina camil dustó dec ókkol loiyó mocuwara ókkol gorér buli hoiyé. Yián óilde RFA Media Report.